Lembata Hip Hop Community. Lamo sih ya yang boleh ko. Ih, aktif lagi, tak diangkek je, kama apa jauh. Bunyi HP ah. Oh, bunda nelpon lah, bara kali tu. Duo kali ah. Nelpon dulu. Halo, Bunda. Lo. Di ma tadi, ke tadi ko nunggu lah, dari tadi leh. Eh, capek lah. Iyo, Bunda, ko ayah ka pai lah, lah. Siko, Bunda. Lamo Bunda nunggu, Bunda? Eh, lamo. Tadi ko nunggu leh. Ayah tadi duduak mah talalok je, Ayah. Jam bara ni, 5 lah. Yo, pi kama kini ko? Pi main-main lah. Ka kampuang Bunda, pi je kenal yang kadai, guys. Lah, Bunda. Tadi? Tu, lai buliah ndak kalua deh, dah. Eh, kalau malam-malam buliah sih, tapi kalau siang buliah lah mudik. Dah, dah, dah. Udah di rumah? Ndak. Nah, kakak ke rumah anda lah. Sekolah ayah mana? Ndak ikut sih nyo. Ndak ke rumah. Manga kalian ko? Aduh, manuang main game nya. Ku icek lah, Bar. Apalah? Awak ndak bisa doh. Main ML ko. Batul sekarang lah. Ko malam, ko malam. Ko malam di pos. Basunto lah ko malam. Ko malam, awak ndak bisa doh, kawan. Ba tu. Ado banyak karajo di rumah. Beko kumpul di tampek biaso, basunto. Ah, iko lah kawan, kok bisa ko kumpul. Telegram, indak iko lah. Eh, salah, indak gampang paja ko tu, ha. Oh, yo, cik, yo, cik, lo. Onde yo gagah yo. Ya Allah, gagah leh. Ah, paja ko. Oh, nanti kan ngek biaso yo, Pak. Ah, kok ancelek. Apo namo IG tu? Cari, cari lo. Di jaringan ko, wak, ayo. Namo, wak tinggal di parak sawit. Iyo. Lah, pindah ka bai itu main kita. Jam bara tadi? Jam 3-an lah. Ini banyak. Baik. Dah, bah, lah makan. Dulu dah makan. Tapi tak boleh sozong. Indak, bulan puaso, tapi dak bulan sozon tu, Mak. Iyo, bukan sozon, kan kenyataan nampak dek awak. Indak, iyo, iyo, tenang, kawan, tenang, kawan. Dak buliah mode tu. Iyo, mode tu, nak kawan bulan puaso, nak buliah. Iyo, masa iyo ka kawan, kawan, tu puaso hari ko, jan sok alim nah, kawan-kawan. Lai lah banyak makan di rumah. Kalau bunda baliak banyak nak makan di rumah. Onda, onda, onda ayah minta pitih ka amak, sombong lo tu lah. Paja lewat mabok-mabok tadi raso kenal lah nah. Sia tu? Raso tu akak si Il lah. Akak si Il? Iyo. Oh. Akak si Il raso nah. Akak si Il nah. Ah, tapi lah. Lah. Cubo, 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 cubo. Ndak aktif yo, siapa? Ndak aktif yo. Weh, tu baa caro leh? Baa caro leh? Oh, turuik se lah, nak? Turuik. Di ma kini? Nyo pos rundo tu, biasonyo masih iko. Nah, baa langsuang kali. Alah, alah. Oh, langsuang. Caro ya. Nah lah. Awak bampek mungkin nak. Alah. Alah. El! El! Ma paja? Ado paja, ado, cek mariko ya, mahal mungkin nak ko. Iyo, lah. Minta sikit lah. Rumah nak. Alah, capek, capek, capek. Riko. Eh, woi, jago lah, woi. Ado nampak akak bajalan tadi jo paja pos sabalah. Lah, kasian bagarah. Woi, ado serius kau nak bagarah kan, Goro? Lampang dia bagarah. Eh, alah, ilalah, yo. Akak kan bajalan jo paja pos sabalah tu tadi. Ya, bagarah tu, ah. Ya, dibawa kami tadi. Namo sia paja? Paja, paja gadang-gadang. Paja musuah, kan? Yo. Yo. Deh. Ah, baco deh, baco tu. Pacah paja ini. Lagi nak. Lah, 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 lah. Pas. Latihan kau bawa. Tambah bokak, Den. Turun, Kak. Ang babo kakak den siko, ah. Eh, Mak. Geser, geser, apo masalah? Apo urusan ajo? Ah, tagak tu, nang. Geser. Manjauah dari siko. Weh, Bang, apo? Geser. Urusan ajo apo, ah? Ang kadang-kadang bareh kakak den bao siko. Iyo, apo? Aduh. Caliak lah, suak. Ado bisuak japuik kawan, caliak lah. Caliak lah, suak. Paja tu, ah, cubo den mangasek cewek den laki suak. Pulang kini sampai ka mak maningga tu kan. Paja ko akan ka. Cewek jo yang pampuk. Iyo, biar cewek pampuk, kalau misal katuju deh, dia awak ado baa tu. Ndak ado. Jamak katuju, Bang, ka? Oh, ndak ado setuju-setuju. Awak di tapi banyak pampuk tu. Iyo, Tek, parangai tu elok doh, Tek. Aduh, baa cerai kau, ndak lain cari ma, ndak lain deh, dah tu sancai ko. Nyo tu ni katuju deh, ni. Iyo, dah tu sancai ko, ka ma cari ndak lain leh. Eh, tu lah payah lo ado anak kini. Aduh, paja tu babunuah, suak. Ah, elok kan leko, elok bacaro leh. Babunuah elok, eh, suak. Tu pangali ko. Pangali kati, elok malelok lah nyo, kalau bunuah neh. Ado situ bunuah suak, ado titik. Pulang kawan den cak lu. Den lah panih ko payah ni. Ini kirim ni. Halo, sanak, di ma sanak ni? Aden tadi mambaok cewek nak tu, ado abang paja kareta den ditinju duo kali tu, tu lapuah lari, kini den lah ma, beko ngumpul base camp lah. Yo nah, ngumpul di ado, baok apo paja lain ni. Ngumpul base camp lah, malam. Lah. Yo, sanak. Jadi, sadonyo nak kumpul. Yo, malam beko tampek biaso. Jadi, jadi. Lah, malam beko ngumpul lah. Lah. Weh, kano awak ka maninju paja tadi. Tadi kawan nak ditinju lah. Nak barani jelek kawan dia. Paja di ma tinju, eh? Paja kampuang sabalah, si Il namo e. Nak tantu eh, den sia siko deh. Itulah, ado awak bacaro eh, awak baleh dendam kawan awak ah. Nyo nelpon kawan tadi, tabue ado kena tinju urang baleh je. Ba awak baleh bisuak. Nak baa lah. Ah, telepon lah paja lah. Adi. Dua minggu eh. Adi tenang lah. Bisuak bantu den deh. Adi. Ah, awak bantu, awak samo awak. Sanak. Eh. Capek sanak, boy. Awak cenah nelpon sanak ah. Lah, lah, kita lihat nomor ya. Awak sudah sumbayang ni. Oh. Siko nah, cito tadi. Buat salasai bisuak. Ambiak itu, ambiak itu lah. Beko lah, oi, ambiak itu ni, ado ambiak ni nah. Beko. Boleh pening lah, ado yang dulu lah. Otak dulu, dulu. Rasanya tu ambiak ini lamo. Ambiak tu, Jik. Ah, dia nak, dia nak muah kau. Lagi apa lagi ni? Lagi apa jauh main tu. Wah. Ya, mana tadi? Tu untuk minum aja tu ah. Wah, siko duo, duo, dek, siko duo. Kami lah punyo tu. Ada tu lah si Aden siko tu. Enggak. Ha. Nyo cito tadi mah dewan ah. Aden tadi mambaok cewek. Yo. Pai dia ka cewek tu adiak pajanjang sabalih tu. Eh, akak-akak dia pajanjang tu cewek tadi. Tu. Tinju eh. Ado. Ah, baa masalah nan yang tadi? Ado mambaok Honda kampuang paja cewek ni nak. Tu tibo abak adiak eh. Dipacik lah baju ni suai tu pun. Ditinjuan sakali. Tu dongkak, tu nyo sadang talinga, dongkak kuat lah di ni. Ah, nah itu lah, sabanta badapek ka dedek lu. Bang, bang, dek. Yo, kalau awak, kalau apo awak, kalau geng awak ka ditinju. Apo nak kalian makan tadi? Tanyang kan kalau nah, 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 masalah nah, ini. Dah, dah, kau masalah kali-kali kan. Nah, itu ro, urusan dah nak dos ko ro. Ah, cak lalok dah ka timah liak. Ulang semua lalok nan tadi liak. Oh iyo, den pi nak gadih cak dia. Oh iyo, den ka lalok ye. Kan hari nan sarulah nak. Nah, nah, sambung nah, tadi liak. Nah, dia kalian ngomong.